Bonzour, zordi nou pou travay lor HCF e LCM. HCF se highest common factors e LCM se least common multiples. Dan HCF e LCM, nou pou servi bann prime numbers. Bann prime numbers se 2, 3, 5, 7, 11, 13 e ena ankor bann lezot, me pou HCF, LCM, nou servi bann seki peti la. Find the HCF of 12 and 18. Kouma nou pou fer sa? Vedir nou pran 12, nou diviz par prime number, nou koumans par 2. 12 is divisible by 2, kifer? Parski li enn even number. 12 divide by 2, 6, 6 divide by 2, 3, 3 divide by 3 is 1. Vedir nou bizin terminn nou divizion avek 1. Isi pou 12, mo'nn gagn 2 fwa 2 fwa 3. Mo bizin pran sa bann factors la. 12 leaving 2 times 2 times 3. Mintnan nou fer pou 18. 18, li enn even number, nou kapav diviz li par 2. 18 divide by 2, 9. 9 is an odd number, li pa pou divide by 2. Therefore, nou divide by 3. 9 divide by 3 is 3. 3 divide by 3 is 1. Bann factors ki nou gagne se 2, 3 and 3. Met li 2 fwa 3 fwa 3. Mintnan, kan nou fini gagn factors of 12 and factors of 18, seki nou bizin fer, nou bizin rod bann common factor. Ki common factor ena dan toulede? Vedir, la mo ena 2 common, e isi mo ena 3 common. Kouma zot trouve, 2 avek 3 pa parey, vedir mo pa pran sa omilie la, mo rod zis seki parey. 2 e 3 isi li parey, mo'nn gagn 2 common, vedir mo pou met 2, e mo'nn gagn 3, vedir mo met 3. Nou HCF pou vinn 2 fwa 3. 2 fwa 3, sa fer 6. Se 6 larepons de 12 e 18. Nimero B. Nimero B, li dir nou find HCF of 20 and 30. Nou pou fer parey, touzour nou pou rod factors of 20, lerla nou rod factors of 30. Factors of 20, nou pran 20 divide by 2. Kifer nou divide by 2? Parski 20 is an even number. 20 diviz par 2, 10. 10 diviz par 2, 5. Kouma nou trouve, 5 is not divisible by 2, lakoz 5 is an odd number. Therefore, li pa pou diviz par 2, li pa pou diviz par 3, nou diviz li par next prime number ki nou ena, se 5. 5 diviz par 5, sa fer 1. Bann factors ki nou gagne, se 2, 2 e 5. Kot 20 isi, nou pou met li 2 fwa 2 fwa 5. Next, nou ena 30. Nou pou rod factors of 30. Divide by 2 again. 30 divide by 2, 3 diviz par 2, 1. 1 reste, 10 diviz par 2, 5. Mintnan, 15, li pa divisible by 2, nou diviz li par 3. 15 divide by 3, 5, and 5 divide by 5 is 1. Factors ki nou gagne, se 2, 3 e 5. Nou met 2 fwa 3 fwa 5. Now, seki nou fer la, nou bizin rod bann common factor ki nou ena dan toulede. Common factor se 2 e 5. Nou, nou pou servi 2 fwa 5. 2 fwa 5, sa fer 10. HCF of 20 and 30 is equal to 10. Trwaziem parti, se HCF de 14 e 12. Touzour, nou, nou bizin rod nou bann factors. Nou fer 14 diviz par 2. 14 diviz par 2, 7. 7, li enn odd number, li pa pou divide by 2. Li pa divisible by 3, li pa divisible by 5. Kifer? Parski 7 se deza enn prime number. Ok, vedir 7, li pou diviz selman avek 7. 7 diviz par 7, sa fer 1. Factors of 14, se 2 e 7. Akote 14, nou met 2 fwa 7. Next, nou ena 12. Nou rod factors of 12. 12 divide by 2, 6. 6 divide by 2, 3. 3 divide by 3 is 1. Factors of 12 is 2 times 2 times 3. Nou met li isi, 2 fwa 2 fwa 3. Touzour HCF, nou rod bann common factor. Common factor se 2. Vedir ladan 14 e 12, mo'nn gagn selman enn sel common factor parski 7 e 2 pa parey. 3, 7, tousala pa parey. Therefore, nou gagn enn sel common factor. HCF de 14 e 12, se 2. Find the LCM of 12 and 15. Mintnan, nou bizin find LCM. LCM, se least common multiples. To find LCM, touzour nou bizin rod nou factors. Pou nou rod factors of 12, nou bizin diviz li avek bann prime numbers. 12, nou kapav diviz li avek 2, lakoz 12 is an even number. 12 divide by 2, 6. 6 divide by 2, 3. 3 divide by 3 is 1. Factors of 12 is 2, 2 and 3. Li vinn 2 fwa 2 fwa 3. Factors of 15. 15 divide by 3, 5. 5 divide by 5 is 1. Factors of 15 is 3 times 5. Nou met li 3 times 5, ok? Vedir 5 times 3. Kifer nou met li koumsa? Pou nou kapav gagn li ansam, nou kapav rod so bann common factor. La, seki nou bizin fer, nou bizin rod bann common factor dan 12 and 15. Ki common factor nou pe trouve? Se 3. 3 is common. Parey kouma nou ti pe fer HCF, nou pou fer li mem metod, mem parey. Sinpleman, seki nou pou fer, nou, kan nou fini rod factors, common factors, lerla nou pou pran tou seki inn reste. Ok? Nou fini rod common factor an premie. Common factor is 3. Nou met 3 isi. Lerla tou bann factors ki inn reste la, nou pou met li akote. Vedir li vinn 3 fwa premie, 2, deziem, 2, e trwaziem se 5. Ninport komie bann prime factor reste isi, nou pou pran li after ki nou pran bann common factor. 12 e 15, so common factor se 3. Mo fini pran common factor, mo pou ekrir li. Kan mo fini ekrir common factor, tou bann lezot prime factor ki'nn reste, mo pou ekrir li akote. Vedir nou'nn res 2, 2 e 5, mo pou ekrir li akote 3, vedir li pou vinn 3 fwa 2, fwa 2, fwa 5. Mintnan nou miltipliye letou. 3 fwa 2, 6, 2 fwa 5, 10. Ok, li vinn 3 fwa 2, 6, 2 fwa 5, 10, miltipliye, 6 fwa 10, 60. LCM de 12 e 15, se 60. Savedir kan nou pe fer LCM, nou bizin gagn LCM pli gro ki bann nimero ki nou'nn fer la. Ok? Deziem parti, nou ena 14 e 21, nou bizin rod so LCM. Touzour parey, nou fer divize, 14 diviz par 2, 7, 7 diviz par 7, 1. Vedir, nou gagn 2 fwa 7. Akote 14, nou met so bann prime factor, se 2 fwa 7. Nou fini avek 14, nou vini avek 21. 21, li pa enn even number, se enn odd number. Vedir li pa pou diviz par 2. Next prime number, se 3. Nou fer 21 diviz par 3. 21 diviz par 3, 7. 7 diviz par 7, sa fer 1. Factors of 21, se 3 e 7. Nou pran 3 e 7, nou pou met li akote 21. Mintnan ki nou fer, nou bizin rod common factor de 14 e 21. Ki common factor nou trouve ladan? Se 7. Vedir, an premie, mo pran common factor. Common factor, se 7. Mo pou met 7 isi. Kan mo fini avek common factor, mo gete ki bann prime factor inn reste. Ki inn reste, premie, se 2, e deziem, se 3. Vedir, mo pran common factor avan, common factor is 7. Nou met 7 isi. Lerla tou seki inn reste, nou pou met li akote. Vedir, li pou vinn 2 fwa 3. 7 fwa 2 fwa 3. 7 fwa 2, 14. Nou fer 14 fwa 3. Ok? 14 fwa 3. 4 fwa 3, 12. 3 fwa 1, 3, plis 1, 4. 14 fwa 3 pou fer 42. LCM de 14 e 21 pe fer 42.